doix yiem naaiv norm wuic. Louh deix niaa, meih duqv buangh doix, tov naaic gaax doix se yiem nongx nyei saah. Mbuo daaih naaiv buangh doix gorngv waac, taanx zingh taanx kuaav baaux ndongc hnangv haaix. Buangh doix cuotv zuangx dorh leiz, baaux ndongc hnangv haaix, njien-youh njien-haic, njien-youh njien-haic, njien-youh njien-haic. Gengh longx hnyouv gorx-youz daaih naaiv buangh doix. Ih hnoi hnoi longx nyei hnoi, daaih buangh doix yiem naaiv norm wuic. Louh deix niaa, meih duqv buangh doix, tov naaic gaax doix se yiem nongx nyei saah. Mbuo daaih naaiv buangh doix gorngv waac, taanx zingh taanx kuaav baaux ndongc hnangv haaix. Buangh doix cuotv zuangx dorh leiz, baaux ndongc hnangv haaix, njien-youh njien-haic, njien-youh njien-haic, njien-youh njien-haic. Baengh orn nor, mienh muoz-doic, yie hnoi yie maaih zoux longx, yie da'naaiv ziux fangx bun mienh nyei festival zoux bun mienh muoz mangc oc. Baengh orn nor oc, yie zuangx mienh muoz yiem jiex naaiv dongh norm fai baav oc. So, yie hnoi ziangh hoc nongx nyei ziangh hoc ziux ziux nyei oc, liuz so maaih mienh maaih ngaanh nor, zoux bun mienh mangc oc. Mbuo da'naaiv lauh lauh duqv buangh zuqc mbuo da'naaiv se buatc zuqc wuov mbuo piatv daaih ziangh hoc lauh daaih mv duqv buatc mienh muoz oc. So yie hnoi yie daaih naaiv ziux fangx bun mienh muoz mangc oc. Maaih deix yiem go yiem fatv, maaih deix yiem biauv, daaih mv taux se ziux daaih bun mienh camv mangc oc. Liuz naaiv mienh mangc gaax zoux naaic nyitc lorz haaix, maaih mienh zorng-zuqv lorz maaih ziex nyungc nyei. So wuov show โฆษณา lui-houx, so maaih deix zuqv jienv nzueic nyei oc. Zuqv jienv mangc oc. Laengz zingh camv oc. Ih hnoi yie daaih nziaauc mangc mbuo mienh nyei siang-hnyangx, daaih taux mangc buatc nzangc nzangc houh saeng sieqv yaangh, yaac maaih camv gauh, youz aengx maaih ziex dauh. Baaux nzung daaih gengh kuv hmuangx, beiv ih hnangv gaengh horv heuc nor, yie oix daaih lorz nzung maaih maaih nyei fai. Mbuo mienh yietc zungv Iu funx maaih gorngv go fai lunx, youh maaih yiem nzoih naaiv. Taux daaih lomh nzoih zuqc lamh mbong, sin dongh dongh daaih yaac ging nzueic, sin peix leiz zoux daaih nzueic haic niaa. Mbuo jiex liuz siang-hnyangx, baengc zeqc naanc bun torngv nzanc, zornc nyaanh zornc jiem yaac ziouc mouz mienh njien-youh daaih dauh duqv baengh orn. Ih hnoi yie daaih nziaauc mangc mbuo mienh nyei siang-hnyangx, daaih taux mangc buatc nzangc nzangc houh saeng sieqv yaangh, yaac maaih camv gauh, youz aengx maaih ziex dauh. Baaux nzung daaih gengh kuv hmuangx, beiv ih hnangv gaengh horv heuc nor, yie oix daaih lorz nzung maaih maaih nyei fai. Mbuo mienh yietc zungv Iu funx maaih gorngv go fai lunx, youh maaih yiem nzoih naaiv. Taux daaih lomh nzoih zuqc lamh mbong, sin dongh Norm ziouc naaiv wuov baeng jienv douh zorqv hnaangx nyanc oc. An maaz naaiv, an maaz naaiv zorqv, jiex hnaangx naaiv. Laengz zingh norm Iu-Mienh nyei community service naaiv daaih bun la'haaix mbuo nyanc oc. So zuqc fangx laengz zingh camv mbuo haic, gorngv mbenc deix mbuo duqv buangh doic oc. Se gorngv yietc hnyangx yietc hnyangx duqv buangh nzunc se ih hnyangx duqv buangh maac deix. Mbuo support jienv, yie mbuo laengz zingh camv haic.